spase dan i cijeli Bruggrad, i cijeli Bruggrad. Slijedi ga, pojedi ga, Robocar poli. Samo smijeh, sama baba kad skupa smo mi. Spasi stvar, riješi kvar, Robocar poli. Brug je grad, siguran, pridruži nam se ti. Poli, danas je vrtić, moraš se pretvarati da si obična igračka. Haha, može. To znači da nema brbljanja. Spuštat ću te na toboganu i ljuljati na ljuljački. Idemo! Hej, Izo! O ne, mislim da dolazi zločesti Marko. To je definitivno on. Znam pravo mjesto. Izo! Hej, misliš da mi se možeš sakriti? Daj mi svoj autić. Čekaj, ovdje sve miriši na salamu. Ne, to je moja salama kola. Daj mi to odmah. Pusti, to je moje. Sad ću se barem najesti! Poli, ne! Ne možeš me pojesti, Marko, i ostavi mog prijatelja na miru. Onda idem sve reći teti Amali. Čekaj, ne možeš to učiniti. Znam, zločesti Marko pustit će nas na miru, a mi ćemo mu dati ovu ekstra prefinu čokoloko moko tortu. Koja eksplodira? Imaju sreće da obožavam čokoladne eksplozije. Zločesti Marko još nikad nije bio ovako dobar i miran. To je zbog one bomba torte. Stvarno, u torti je bila tajna formula koja te pretvara u dobricu za uvijek. Onda se stvarno ima krivo ime. Ako je to stvarno istina, možda imamo prijatelja za Helija. Možda, a sad lijepo spavajmo. To, prijatelji zauvijek. I hrpa besplatne čokolade. Da. Oprosti što sam ti htio pojesti, Polija. Date mi novu priliku. U redu, nova prilika. Kako si uspio čuvati ovu Poli tajnu? Baš cool. A sad te molimo da i ti čuvaš tajnu. Brzo dok nas netko nije vidio. Ovim putem. Heli, hitno je, šifra salama. Brzo dođi u vrtić u tajni grm. Stižem. Gle, već je tu! Kako je brz! Wow. Hej, tko je ovo? Znači imamo novog prijatelja, kako zabavno! Hej, misliš da će pristati biti moja igračka? Oduvijek sam želio biti nečija igračka. Ovo je fora! Ovo je pre cool i najbolje ikad. Zločesti Marko bi nam sad sve srušio, ali ti si zakon. Teta Amalija! Tražim vas posvuda, užina je za 6-7 minuta. 6-7, bro. Wow. Brzo, transformacija u dinosaurski mod! Previše je lud, ne možemo ga zaustaviti. Probajte mu dati onu tortu. Pokušajmo! Mislim da su ove torte bile s plesnom formulom dobrote. Najbolji dan ikad! Totalno zakon!